modimo ngwana weso nna le wena re tla re kopana hape mo re tlotang re thaola mantswe a lehodimo. Kgwedi e santsene e le yona kgwedi ya basadi bomme ba rona. Ntumelle ke re ha nna le wena re tla re tlile go thaola ditaba tsa lehodimo. Beke e le ya bofelo e tlo ke go meme ke re tsene mmoho ha re tla re thaola ditaba tsa lehodimo. E tlo ke go dumedise motho wa modimo mo teng. O tswa o le ka hare ho lelapa la gago, o ka tswa o le ka hare ho mosebetsi. Ke a go dumedisa motho wa modimo, ke go dumedisa lebitsong le letle la mmoloki le mopholosi e le Jesu Kriste. E tlo nna le wena re kope modimo ka thapelo gore re tle re kgone go godisa motho yo kwa teng. A re rapele re phahamisetsa matlho a rona dithabeng mo thuso ya rona e tswang teng. Thuso ya rona e tswa kae? Thuso ya rona e tswa ho wena Jehova ya yentseng mahodimo le lefatshe le lewatle le dintho tsotlhe tse re di bonang. Papa ya matla otlhe re bua boholo ba hao, re ya ho hodisa, re re o ya halalela, o ya halalela. Ha hona ya tshwanang le wena ka kalaletso. E ne e se ka matla a rona, e ne e se ka botlhale ba rona, e ne e le ka mohau le lereko le paballo ya gago re le diphedi mo mosong wa letsatsi. Papa ya matla otlhe ke ka mo re tlisa tlhompho le thoriso ko go wena, re ka bo re le babitla modimo ya lokileng ka lebaka la morena Jesu. Re santsene re tlo tsena ka hare ho mantswe a gago, re ruta ke wena, re tataise ke wena, tutubolla ditsebe tsa moya gore re utlwe lentswe la hao ka mo lentswe la hao le re laelang ka teng. Re kopa tsena tsotlhe modimo ya matla otlhe, re tshepa lebitso le le matla la mmoloki le mopholosi e le Jesu Kriste. Amen. Bomme le bontate, batlhankana le barwetsana, mo dibekeng tse di fetang re ile ra amohela ditaba tsa lehodimo mo bomme ba ileng ba tlisa bohloko ba bona ho ya ka mantswe a ba ileng ba folosa. Ba bua ka dithapelo tse bohana ba di entseng, ba bua ka mo basadi ba tshwantseng ba itshware sentle ka teng, ba bua le ka tumelo ya bona, ba bua le ka mosadi yo matlametlo, ba bua le ka tshireletso e mo go modimo. Empa mo godimo ga dibeke tsotlhe ba bua mantswe a ileng a nkgoma pelo, ba bua ka tlhekefatso ya bana le basadi ba rona, ba bua ka dipolao tse di nnileng teng tsa bana le basadi ba rona. Nna le wena ha re bulela diyalemoya re fitlhela e le hore ba bolaile mosadi, ba bolaile ngwana wa mosetsana. Na lefatshe la rona le tsenwe ke eng? Na Sathane ya renang ka hare ho lefatshe la rona o tswa a le kae? Ke a bolela ka sheno, ke ema khathanong le bobotlhe ba ba etsang tsa lefifi. Re le Bantu Reformed Church of South Africa re re no khathanong le basadi le bana ba rona, gobane mo re phelang teng re na le bana ba e leng bana ba rona, ba e leng gore le rona ga ba tswa ka dijarata re a tshoga gore go tla etsagalang ka bona. Re re no e seng ka mabitso a rona. Ebile go nna wese ga ke fumana le mehala ba bang ba re raya ba re baruti, re fumana mehlolo mo re tsamayang teng. Ba bang ba bontate ba batla ho re rekisetsa mosebetsi ka mebele ya rona. Re re no e senye ka lebitso la bontate. Ba bang ga ba mpolella ba mfounela mo bekeng ke fumana mantswe a reng le baruti ba bang ba berekisa di-position tsa bona ka tsela e sa tshwanelang. Ba re moruti o reng ka bona? Le ka sheno ke ema khathanong ke re lona baruti le ba profiti ba kago ba e leng gore le berekisa lebitso la modimo
le re le alafa batho le re le fodisa batho empa le tletse abuse le dipolao mo baneng ba rona re re no e seng ka mabitso a rona re le Bantu Reformed Church of South Africa re ema khatlanong le moya o maswe re a o cancela ebile ka lebitso la morena Jesu gore mo bo botlhe ba ba etsang ditiro tsa lefifi modimo a sebetse ka maikutlo a bona ba fetohe ebe dibopiwa tse ditšhwa moya wa Sathane o renang ka hare ho rona wa dipolayano wa dipetello o tswa ka hare ho rona go tsene bophelo re itse go baballa balekane le basadi ba rona le bana ba rona re seke ra ba bolaya re seke ra ba tlhekefetsa mo teng moya o ditšhila o ke a o cancela ke re ka lebitso la morena wa rona Jesu Kriste modimo a sebetse ka wena ga ile gore nona le enga mo teng modimo wa khotso a o ame o be se bopiwa se setšha o fetoge boso ngwa letsatsi la kasheno re ile go lebella ditaba ntumella ke re ile go thaola lentswe la modimo ka bo le ntailang ka teng re tlile go rera go tswa dibukeng tse pedi testamenteng e ntšha le testamenteng ya kgale lentswe la pele le re tlileng go le bala ke Johane chapter 8 re tlile go bala verse 3 re emisa mo go verse 11 Johane chapter 8 re tlile go bala verse 3 re emisa mo go verse 11 lentswe la rona la bobedi ke buka ya Diane re tlile go bala Diane chapter 14 re tseya verse tse pedi fela ya pele le ya bobedi Diane chapter 14 verse 1 and 2 fela ke mantswe a re tlileng go a bala ha o bone lentswe la pele e le Johane 8 verse 3 yona e balega ka mokgwa for ba itse dikwalo le ba farasi ba tsisa ho yena mosadi yo tshwereng mo boakeng ya re ba sena go mo emisa mo gare ga bona ba mo raya ba re moruti mosadi yo o tshwere a akafala mme Mose o re laetse mo molaong gore ba ba ntseng jalo ba khobotliwe ka matswe jaanong wena wa reng ba ne ba bua jalo e le gore ba mo lalele gore ba bane le se ba ka mmayang molato ka sona mme Jesu a inama a kwala ka monwana fa fatshe ya re ba tswelletse go mmotsa a inamologa a ba raya a re yo senang sebe mo go lona a nne wa ntlha yo mo konopang ka lentswe a boa a inama a kwala fa fatshe ya re ba utlwa mme ba latofadiwa ke dikgakolodi tsa bona ba tswa ka monokela go simolola ka bagolo go ya ka wa bofelo Jesu a tlogelwa a le esi le mosadi a ntse a eme fa gare ya re Jesu a inamologa mme a sa bone ope fa e se mosadi fela a moraya a re mosadi ba latofatsi ba le ba gago ba kae a gago ope yo a tlhotseng yo a re gago ope morena Jesu a moraya a re le nna ga ke go atlhole tloga o tsamaye mme o se tlhole o leofa lentswe la rona la bobedi ka mo re boletseng buka ya Diane chapter 14 re tlile go tseya ditemana di le pedi fela verse 1 re emisa mo go 2 Proverbs chapter 14 verse 1 and 2 verse 1 e re
Mmabotlhale o ahile ntlo ya gagwe, mme Babosilo o e dutla ka diatla tsa gagwe. Yo sepela mo tshiamong ya gagwe o boifa morena, mme yo fapogileng tsela wa monyatsa. Amen. Le ke lentswe la Modimo e ka Modimo a ka hlogonolofatsa mang le mang ya utlwang lentswe la Modimo a le dirisa. A re rapele re lebogele lentswe la Modimo. Modimo ya lokileng ka lebaka la morena Jesu wa Nazareta. Ke a leboga Modimo, ke lebogela matla paballo le tshireletso tso mphileng tsona ke santsene ke khona go bala lentswe la gago gore ke rute setšhaba sa gago. Papa ya matla otlhe ke rapella momamedi ya mong le yo mong Modimo ya tlatlang a utlwa lentswe la gago. Papa ka lebitso le le matla la Mmoloki Jesu ke bua bophelo mo tsebe engwe le engwe Modimo e tla amohelang lentswe lena, gobane lentswe la hao le a phela, lentswe la hao le a re godisa. Ha re le amohela ka tumelo Modimo ya matla otlhe a borona bo tswe ka hare ho rona go rene bo wena ka Jesu ya tshwannang ke khalaletso le ka bosa khutlenye. Amen. Bana beso ka mo ke ileng ka bala mantswe ya ntumelle ke re ha re tswala kgwedi ya bomme ba rona ba iphitlhela ba le ka tlase go kgatello e kgolo. Ba bang ba bona ba gatellwa ke bomme ba ba phelang le bona. Ba bang ba bona ba hatellwa ke bontate ba ba phelang le bona. Ba bang ba bona ba hatella ke maemo a mo ba phelang mo teng. Ntumelle ke re mantswe a letsatsi la kasheno re ile ra bua ra re wa thinta mfazi wa thinta mpogoto nna le wena mo mosong ona ha re tla re tlo thaola ditaba tsa lehodimo. Re kopana le mosadi ya ileng gore o ne a tshwere ke batho. Bibele ya ka e ke balang ke utlwa tsentle ba tlhalosa gore ba farasaile ba itse dikwalo ba batla go tshwara Jesu. Morero mogolo e ne ile go tshwara Jesu ka judgment e Jesu a tlilong go etsa. Empa se se ntshwenyang gagolo ke se ba berekisa mosadi yo ka tsela e sa tshwanelang. Ba mo fumane a etsa tsa boaka, empa ba ikemisetso a bona e le go utlwa gore Jesu o tlile go ba araba a reng. Ntumelle ke re mo lentsweng leo re le badileng mo go John chapter 8 re fitlhela basadi kae le setšhaba se se ngata ba ne ba nyaka go etsa mob justice mo mosading o. Ba ne ba batla go mo khobotla ka matlapa go ya ka molao wa Mose. Lentswe ke le reng ba tsaya mosadi yo ba mo isa ho morena Jesu. Ha ba fitlha mo ho yena ba re mosadi yo re mo fufkhetse a etsa tsa boaka, wena o reng ka yena? Ntumelle le nna mo mosongo ke re na le bomme ba ba ileng ba tsewa ha bohloko, ba tsewa ke bomme ba bangwe, ba tsewa ke bontate, ba ba latofatsa ho ya ka diphoso tsa bona. Ba batla ho bona hore dikathollo yo ba tse jwang ha o ka wa tadima mo phelang teng. Ho na le batho ba ba go buang hampe, ho na le batho ba ba go batlang go bona o ile fatshe, empa ba tseya mosadi yo ba mo isa ho morena Jesu. Khande ha ba mo isa jwalo ke kwa ilo funganang bophelo teng. Ke rata ke ora ke re wena o le mme mo teng re na le bomme ba mefutafuta ba e leng hore ba bang ba bona ba phela bophelo
bo sa tshwanelang, ba bang ba bona ba phela bophelo bo lokileng empa ho ntse ho le jwalo. O etsa tse maswe, o etsa tse lokileng, lefatshe lona le ntse le ho ahlola, lefatshe le ntse le ho tlisa ka dikatholo ka ho farolohana ha tsona. Ke ba bakae ba ba wileng ka wena? Wena o le mme ya etsang tse sa lokang, a re simolle ka wena o etsang tse sa lokang. Ke ba bakae batho ba ba ileng ba bua ka wena? Re na le bomme ba ba etsang tse sa lokang, ba ba tsamayang ba bua maka ka batho, ba ba ileng ba athola ke batho. Re na le bomme ba ba ileng ba tsamaya ba seba ka batho, ba atholwa le bona. Re tsamaile le bomme ba ba tletseng lehlooho, le bona ba ile ba atholwa le bona. Mo ba ba etsang tse lokileng, ba ratang batho. Ha o rata batho, o ba etsetsa tse lokileng, batho ba ntse ba o athola ba re o iketsa betere. Ha o le mme o iphelela ka thapelo, ho na le batho ba ba sentseneng ba re o iketsa moruti, o iketsa mmamoruti, o iketsa o betere le ha ntse o etsa tse lokileng. Ha o bontsha lerato mo baneng, o bontsha baahisane ba gago, bana ba tlhokang o ba fa tse e leng gore wena o di tshwere. Ba bang ba batho ba ntse ba ho bua hampe le ha ntse o etsa tse lokileng. Re ntse re na le bomme ba ba ratang Modimo ka dipelo tsa bona tsotlhe. Ho nna le batho ba ba atholang. Jwale ka mosadi yo o re kopanang le yena moso wa letsatsi la kajeno, re kopana le yena e le hore ba re ba mo fitlhetse a etsa tsa boaka. Ha ba bue ka monna o ba mo tshwereng le yena, ba bua ka mosadi o ba mo fitlhetseng a etsa tsa boaka. Ntumelle ke re lentswe, ha wa tla ko ho Jesu, ba botsa morena Jesu hore wena o reng ka yena, o re etse jwang ka yena. Ba quote di-verse tsa Mose tsa Lefitiko hore lentswe le ne le re ko Lefitiko, ba re ha o fitlhetse motho a etsa tsa boaka le mokhobotletse ka majwe, e ne e le e meng ya melao ya Mose. Ba re wena ka hore wa re o Kriste morwa wa Modimo, re bolelle hore yanong ha o le sorry etsa jwang, ka lebaka la hore wena o re rutile ka lerato, ka lebaka la hore wena o re rutile thapelo, ka lebaka la hore wena o rile re rate banka rona, ka lebaka la hore tse ngata tse wena o di etsang ke hore re bane le lerato. Ba re morena Jesu a koba hlooho, a kwala fatshe, ba mo hobella, ba batla ho itse ka hore ba etse jwang, ba batla ho mo khobotla ka majwe. Ba re a kwala mohatshe, morwa wa Modimo a kwala mohatshe, ntse a ikwalla mohatshe. Ba re ha kuka tlhoho ya hae, o ba botsa bo bothe ba ba neng ba tlile ho mosadi yo, ba batla ho mo khobotla, ba batla ho molaya. A re yo senang sebe mo ho lona, a nne yena wa pele ya mo otlang ka leke. Ha nke wa tadima mme wa ka mo teng, lefatshe le ile la o supa ha bohloko, o etsa tse lokileng wa supiwa, o etsa tse sa lokang wa supiwa. Empa ba re yo senang sebe a ipe yena wa pele ya mo otlang ka lejwe. Lentswe le re ha a fetsa ho bua mantswe ao, a isa hlooho fatshe, ha setse a le fatshe a kwala hape, a tswelella ka ho kwala mo fatshe. Lentswe le re
Jesu morwa wa Modimo konyana ya tswelela ntse e le kham e kwalla fatshe lentswe le re ba tswa ka bongwe ba tsamaya hobane ba itse dibe tsa bona hobane ba itse diphoso tsa bona hobane sebe se boima ha o se botsa mong wa sona ba re ba tswa ka hore ba itse hore Kriste ke moprofeta a ka ba botsa taba tsa bona o itse fela mo ho bona yo senang sebe a ebe ena wa pele ya mo otlankaletswe ba re ho sala ho sena motho yo monyane le yo moholo o tlhalogana hore ne le setšhaba ne ba tlile e le monokoela ne ba tlile e le batho ba bangata ba ikemiseditse ho bolaya ba ikemiseditse ho atlhola ba re ba tswa ka bongwe ba ya ba boela magaeng a bona mosadi a nna a dutse a le mongmoho ba re Jesu ha kuka hlooho hape ha tadima mosadi yo a fitlhela mosadi a eme a le mongwe lentswe ke le reng ba latofatsi ba hao ba kae le wena mo lefatsheng mo phelang ho na le batho ba ba ho latofatsang ho na le batho ba ba ho batlang ba ho bona o ile fatshe ho na le batho ba ba sa batlong ho bona tswelopele ya gago ke bua le wena mme yone o setse o itlhobohile ka lebaka la bophelo bo bophetseng hore ho na le batho ba ba batla go bona o ile fatshe ha ile gore o mosadi ya ile ngwatlega Modimo a o fa lenyalo ba bang ba batho ga ba rate go bona o le ka hare ho lenyalo leo ba batla go senyetsa ha ile gore o mosadi ya ile ngwatlega a fumana position ya bo manager kgotsa position ya bo supervisor ba bang ba basadi le banna ba batla go bona o ile fatshe ba batla go hisa fatshe ba kae ba latofatsi ba gago ba kae mo motsotsong ke rata go botsa gore ga o santse o eme ka maoto o seke wa itlhoboga ke itumeletse gore ba mo isa ko bophelong ba mo tlisa ho Jesu ba mo tlisa bophelong ba mo tlisa ho Jesu ke tse kutlwa ke mang ba mo tlisa bophelong ba mo tlisa ho Jesu le wena ho lata hore o ka ikisa ho Jesu o ka ikisa ho Jesu le wena o khona o fumana motlholo wa gago o khona o fumana bophelo lentswe ke le reng le nna ga ke na sepe seng ka go a tholang ka sona empa o se tlhole o leofa mantswe ao a botlhokwa thata ga gona seng ka go latofatsang ka sona empa o se tlhole o leofa ga se gore ga o le mo bobeng bo bo etsang o le motho wa mme ke gore o etsa ho lokileng khankholokile mo tsempe tse tsotlhe tseo neng o di etsa bua koho o be mme yo motle na o mme o jwang wena mo teng ha batho ba ho latofatsa wena o mme o jwang bua koho mo tse tsotlhe tseo ne o di etsa di sa loka ba bang ba bomme ba rona ba tshameka ka malapa a bona ga ba rate malapa a bona ba etsa tse sa lokang bua koho ba bang ba bomme ba etsa tse sa lokang mo balekaneng ba bona ga bana hlompho mo balekaneng ba bona bua koho ba bang ba bona ba etsa le tse sa lokang mo pele ga bana ba bona bua koho o se tlhele o leofa o mme yo jang wena o mme o jwang moso wa letsatsi la kasheno
re na le bomme ba ileng hore ba bang le ha ba amohetse tšhelete ya di-grant tsa bana hore ba phedise bana, ba bang ba bona ba tshameka dikarata ka yona, ba bang ba betšha ka yona hore ba etse tse lokileng le go phedisa ba malapa a bona. Boa kogo o mme yo a jwang, re tlhoka bomme ba siameng ba boifang Modimo, ba dulang ba na le tshepo mo leineng la morena wa rona Jesu Kriste. Malapa a thubega ka lebaka la hore ha re sa tlhole re na le bomme ba ba boifang Modimo. Re tlhoka bomme ba ba ka ratedisang bana ba rona le ga ba le ka gare go diritibatsi, ba ba ka nnang tse ba na le tshepo mo lentsweng la Modimo le ga ba sa batle go utlwa, ba ba ka nnang tse ba na le tshepo mo lentsweng la Modimo, ba ba ka tlhompang go gotlhe go go lokileng. Re tlhoka bomme. Wena o mme o jwang ka gare go lelapa la gago, balatofatsi ba gago ba ba ileng ba go latofatsa, Kreste o ile a ba phatlalatsa, empa wena go sala wena o le mongwe. O mme o jwang, re tlhoka bomme. O mme o jwang ka gare go lefatshe mo phelang teng, ka gare go kereke mo rapelang, ka gare go lefatshe mo re tsamayang re iphitlhela re kopana le tse dintsi tse di jang dipelo tsa rona. Wena o mme o jwang? Na o mme o ile gore o tsamaya o bua makana? Na o mme o ile gore o na le lehlona? Na o mme ya tsamayang a lwana le batho? Na o mme ya sa kgatelleng lelapa le molekane wa gage? Na o mme ya jwang? Ba bang ba bomme ka lebaka la hore bontate ha ba sa sebetsa, ebile bontate ha ba sana letseno, e ba batho ba fetohileng ka gare ho malapa a bona. Ba bang le ha malwetse a tsena ka gare ho mahae a rona, ba palla ke go itshokelana, ba palla ke go etsa tse lokileng ka gare ho balekane ba bona. Re tlhoka basadi ba ba tla boifang Modimo, re tlhoka basadi ba ba tla lwelang botle mo bathong, re tlhoka basadi ba ba tla phutang le go tlhokomela bana ba amehileng le go gobala meweng, re tlhoka basadi ba tla thusang ka gare go di-orphanage, re tlhoka basadi ba ba tla etsang tse lokileng mo pele ga sefatlhego sa Modimo. Empa morena Jesu yena o re tsamaya o se tlhole o leofa. Wena o mme o jwang? Wena o mme o jwang? Le ha lefatshe le ile la itaya bomme ha bohloko ka bo dintho di sa ba tsamaeleng sentle ka teng, empa ha ra tshwanela go loser hope ya rona. Re tshwantse re nne le tshepo mo Modimo. Marta le yena ka leso la Lazaro ha bona Jesu o bua mantswe a, ha o ne o le teng, khaitsadi o ne a ka seke a swa ka lebaka la hore Marta o ne a na le tumelo, a re ke a itse gore o ka rapela Modimo a etsa ho hong. Ke a itse gore wena o Kriste mora wa Modimo. Tlhoka batho ba ba nang le tshepo jwale ka Hanna, re tlhoka batho ba ba nang le tshepo jwale ka Esther, re tlhoka batho ba ba nang le tshepo jwale ka Deborah, re tlhoka batho ba ba nang le tshepo jwale ka Naomi, re tlhoka batho ba ba nang le tumelo jwale ka basadi ba ba ileng ba boloka ditaba tsa Modimo bo Sara. Banna basadi ba ba ileng ba tlhompha balekane ba bona, ba ba ileng ba tlhompha malapa a bona, ba ba ileng ba tlhompha le lenyalo ha Modimo a ba nea lona. Re tlhoka basadi ba lokileng. Tsamaya empa o se tlhole o leofa, tsamaya o se tlhole o leofa. Wena o mosadi ya jwang? Lentswe la rona la bobedi ke King Solomon bukeng ya Diane o re ruta hore mosadi o e leng gore o botlhale o
aha ntlo ya gage lentswe le re yalo le re Mmabotlhale o aha ntlo ya gagwe mme Mmabosilo o irutla ka diatla tsa gage ke boletse ka bomme ba lokileng ka bolela le ka bomme ba ba yetsang tse sa lokang buka ya Diane e re mosadi yo botlhale o tla aga lelapa la gage a baballa bana ba gage a tlhoka go ja tšhelete ya grante a baballa lelapa la gage a tlhompha molekane wa gage a baballa lelapa la gage a le beya mo dithapelong a baballa lelapa la gage a utlwisana le baagisane ba gage a baballa lelapa la gage a baballa lelapa la gage gore a le age ka diatla tsa gage empa yo bosula yena o tla phela boatla man o tla phela boatla hana taba gore go a senyega hana taba gore bana ba ya sekolong hana taba gore ntho tsotlhe di na le order ka gare o lelapa go iketswetsa mathandase ka lebaka la gore hana taba Bebele e re kwa lesilo o le rutla ka matsogo a gage empa mo yo botlhale yena o tla emela go lokileng a agela lelapa la gage lentswe le re yo sepela mo tshiamong ya gagwe o batla bophelo empa ba bang ba rona re itsamaela loso re itlogela fela ka lebaka la gore re tshepile ditsela tsa rona tse e leng gore di re itsanyatsegong tse e leng gore di etsa gore batho ba bue ka rona wena o mosadi ya jwang lentswe le tlhalosa gore wena mosadi o mosadi ya jwang Jesu o re o se tlhele o leofa tsamaya o se tlhele o lefa go na le dipoente tse pedi tse tharo pele ke tswalla tshebeletso ya letsatsi tse ke batlang gore ke go fetise ka tsona o le motho wa mme ikitse gore o mang o nne le kgolagano le Modimo ya pele ikitse gore o mang o nne le kgolagano le Modimo ya bobedi bua bophelo le batho ba o phelang le bona bua tse di ba phedisang tse di agang batho ba bang mafoko a wa buang a nne mafoko a sa fetogeng e nne mafoko a nang le consistency mo go ageng setšhaba le ba lelapa la gago la bofelo ipolelle gore o nne le influence mo maphelong a ba banyane o be sekai se siameng mo go ba banyane gore ba ithute mo go wena ba seke ba ithuta ka tsela e sa tshwanelang ba ithuta le ka mokgwa o sa tshwanelang lentswe la Modimo le a phela ha re le amohela le go le kuka ka tumelo re dumela mo mateng a lona mosadi o jwang o mosadi yo jwang ke rata ke re ha ke lo tswalla ke supporta mantswe a rona tsamaya o ye ko gae o ile go bala buka ya Titus chapter 2 o bale verse 3 o emise mo go verse 5 Modimo o tlo go tlhogonolofatsa mo go e tlo go tlhalosetsa ka mo ba botsang basadi ba golo gore le bona ba seke ba phela boatla ba nnela bojalwa a ba rute basadi ba banyane gore ba boloke malapa a bona ba rute basadi ba banyane ba papalle matlo a bona e tla go ruta tsamaya o ile e bala Modimo a khotso a ntlhogonolofaletse wena lentswe la bobedi le ke ratang re tswalla ka lona Diane chapter 11 verse 16 bomme ba ile ba bua ka yona mo dibekeng tse fetang empa mantswe a bo verse 16 ke mantswe a leng mo pelong yaka mosadi yo pelong ntle o tla bona tlotlego wa ikwa gore ke batla gore o lwele botle mosadi wa pelo e ntle o tla bona tlotlego mme mosadi yo ila nnete o tla bona setulo sa nyatsego Modimo khotso a ntlhogonolofaletse wena tsamaya o bale mantswe a
modimo a nketsetse wena ka mogau ka Jesu ya tshwanang ke kgalaletso le ka bosa khutleng. Modimo ya lokileng ka lebaka la morena wa rona Jesu Kriste, ke a o leboga papa ya matla otlhe, ko lebogela tshireletso le paballo, o mphile matla a go tlhalosa lentswe la gago mo go bo botlhe ba ba dumela lentswe la gago. Papa ya matla otlhe, re tlhoka basadi ba ba ka sokologelang mo nneteng ya lentswe la gago, re tlhoka basadi ba ba tla batlang sefatlhego sa gago, re tlhoka basadi ba ba tla amang kobo ya morena Jesu gore ba phele bona le ba malapa a bona. Papa ya lokileng, ke ya rapela, ke ema kgatlhanong le ditlhekefetso tsotlhe modimo tse etsagalang mo balekaneng le bana ba rona, tse etsagalang mo basading botlhe ba lefatshe la rona. Re re moya o ditshila, moya wa Lucifer o wele dithoteng tse tšheleng o tseneng ka gare go bontate, re a o khansela modimo ya matla otlhe, re a o commanda, re re ka lebitso la morena wa rona Jesu Kriste a ba fole ka gare go maikutlo, a ba loke ka gare go maikutlo. Papa ya lokileng, ka lebaka la morena wa rona Jesu Kriste, re kopela tshireletso mo go bona, ba baballe le ba malapa a bona. Papa ya lokileng, ka lebaka la morena wa rona Jesu Kriste, a re rute ke wena mo tabeng tsotlhe tse lokileng tsa lentswe la gago ka Jesu ya tshwanang ke kgalaletso le ka bosa khutleng. Amen. E tlo nna le wena, re amohele tlhogonolofatso ya modimo. Modimo wa khotso a ntlhogonolofaletse wena ka mantswe a re ileng ra amohela, ra kuka ka tumelo. E tlo nna le wena, re amohele tlhogonolofatso. A morena a go tshegofatse, a go boloke, a morena a go phatsimisetse sefatlhego sa gage, a go itshwarele, a morena a tsholeletse sefatlhego sa gage, a go neye kagiso. Mogau wa morena wa rona Jesu Kriste, lerato la modimo ntate le kopano ya matshediso a moya o galalelang di bane le rona go fitlhelela go tla ga morena Jesu ka Jesu ya tshwanang ke kgalaletso le ka bosa khutleng. Amen.